Tervist! Tutvustan teile uut Komatsu intelligentsete ekskavaatorit. See on siis intelligentsete ekskavaatorite teine põlvkond, IMC masin 2.0. Ja siis välimiselt on peamine erinevus selles, et nüüd saab siis ekskavaatorile peale panna ükskõik millise kiirliite ja ükskõik millise kopa. Kopale paigaldatakse nüüdsest kas siis selline kaldaandur, nagu siin on, või siis paigaldatakse selline spetsiaalne planeerkopp, milles on siis see andur pandud siia silindri sisse. Muidu on andurid samamoodi nagu esimese põlvkonna masinal silindrite sees. Ta on see ilusti peidus, et mingisuguseid karbikesi mastil ja poomil ei ole nagu tavalistel 3D süsteemidel ja andur on siin selle ketta või seibi sees. Väljaspoolt veel siis, nagu 3D masinatel ikka, on siis 3D antennid, 2 tükki. Need on siis vähekese uuemad ja vähekese suuremad kui endised. Need peaksid olema siis GR3 tüüpi antennid, mis näevad oluliselt rohkem satelliite kui varem. Kabiinis on ka toimunud oluliselt muudatused, mida kohe hetke pärast näitan. Esimene suur erinevus on selles, et see sidesõlm on siis välja toodud otse juhi selja taha. Siin see on üks kõige olulisemaid 3D süsteemi osasid. Ja siis mobiilside modem on siin ja raadiomodem nagu varem. Ligipääs on natuke paranenud nendele, mis on positiivne. Siin on siis uus IMC ekraan, see on oluliselt kompaktsem kui eelmine. USB on välja toodud siia, mis on hästi mugav. Ja paneme tööle. Nüüd siis läheme projektide juurde. Projektide tegemine käib tegelikult 2 viisil, et üks on läbi USB pulga ja teine on siis ise tegemine otse kabiinist. Projekte saab siis sisse panna projekti failide alt, vajutate peale, kopeerime praegu mälupulga pealt oleva projekti. See on siis see, mis ma täna tegin. Vaatame, kui hästi mul siis läks. Panen selle projekti endal tööle. Nii, nüüd vaatame, kas pinnad tulid ka meil sisse. Jah, olemas. See pinna jälgimise funktsioon tagab, et siis kopp läbi selle sihtpinna ei läheks ja siis automaatne planeerimine tähendab seda, et ei pea enam 2 kangiga aerutama, vaid siis võib ühte seda juhtkangi tõmmata ja siis ta ise tõstab ja hoiab seda tera täpselt selle projekti järgi. Nii, automaatika läheb nüüd üle 2 pidi. Üks variant on siis sellest nupust. Teine variant on siis siit päästikust, parema kangi all on päästik, siis vajutate korra peale, siis ta töötab. Nii, nüüd vaatame, palju meil on siis siit pinnani. Ja me oleme kõrgusel, okei, me betooni ei kaabi, pole mõtet seda teha, aga funktsioone saan ometigi näidata. Paneme automaatika peale. Nüüd automaatne kõrguse kontrolliks. Nüüd ma viin selle kopa alla täiesti. Ta ei seisma, ta ei lase mul vastu maad minna enam. Ise vaatab, et kuidas ta saaks üles tõsta. Ma lükkan nii palju, kui ma tahan, ta lihtsalt ei lase. See on siis automaatne kõrguse kontroll. Ja siis planeerimisabi on selline, et kui ma seda vasakut kangi tõmban enda poole ja näete, et ta siis hoiab seda tera. Meil on siis soovitud selles tasapinnas. Nüüd näete, et ta siin näitab, et kus ta on ja mis ta teeb ja kuidas ta teeb. Ja see on üsna hea funktsioon on ka see, et ta automaatselt vaatab, missugune kopa osa on pinna suhtes kõige madalamal. Näete? Ei lase. Nii, nüüd siis Annet ei andnud mul nurka keerata, nüüd ma keerasin nurga ära, näete. Automaatselt, ma pole ise siin midagi ekraanil vahetanud, et ta jälgib neid asju ise. Samamoodi ta jälgib siis ka tervet kopa geomeetriat, aga näete, ka põhi ei lähe sinna vastu.
et selles mõttes see on selline hea funktsioon, mis ei lase teil oma pinda rikkuda. Uue masina puhul, selle IMC 2.0 puhul on siis veel 2 huvitavat funktsiooni, mis on lisatud. Üks on see, et kui meil on mingisugune kaldustasapinn, kui meil on mingisugune kaldpind, mida me siis peame siin planeerima, siis nüüdsest see planeerkulp, kui ta läheneb sellele pinnale, siis ta ise paneb automaatselt enda kaldu paika automaatfunktsioonis. Ja siis teine huvitav funktsioon on see, et võib, ütleme, selle nurga, millega kopp pinnale läheneb, võib, ütleme, lukku panna. Et siis saab terve tõmbe teha niimoodi, et see tera jääbki alati sama nurgaga. Ja neid siis üritaksin praegu näidata. Aga selleks, et automaatikat üldse kuidagi kasutada, on meil vaja pinda. Muidu ma võin selle, tööle võin ju panna, aga see ei muuda mitte midagi. Ma võin kaevata nii, nagu ma ise tahan. Mis meil siis välja tuli? Et siin on siis ilusti näha, kuidas me selle pinna suhtes asume. Nooled näitavad meile, mis pidi see kalle läheb, mis pidi vesi voolaks, kui me siia vett peale ajaks, mis pidi meil kopp on selle pinna suhtes. Ja selle jaoks, et see automaatne planeerka kallutamine tööle hakkaks, ei ole vaja mingid eraldi nuppe vajutada, vaid ta ise põhimõtteliselt läheb tööle niipea, kui automaatikat siis vajutada. Mul on see veel offset, ma võtame selle ka nulliks. Okei, midagi olulist ei muutunud. Nii, nüüd ma loodan, et me kuskile maa sisse ei lähe, testime. Nüüd ma hakkan planeerkat alla viima. No, peaaegu juba selles pinnas. Ja nüüd ta kallutab. Näete, et ta kallutas ise selle kopa ära. Ja nüüd ma siis saan automaatikaga lihtsalt niimoodi sisse viia. Ja siis ta näete, et see planeerkopp ise tõuseb praegu ka, et meil ju tõuseb sinna poole see pind. Näete, kuidas ta kasvab. Nii. Ja siis selle funktsiooni, ütleme, teine pool on see, et kui see kopp on umbes meeter maad kõrgemal oma sihtpinnast, siis ta ise paneb ennast esialgsesse asendisse. Hea omadus on ka see, et ta peaks hoidma seda õiget planeerka nurka igas asendis. Ehk siis, et ta hoiab, aga ma võin ka keerata ja tõmmata samal ajal. Et ta läheb oluliselt kõrgemaks. Ja niimoodi nagu pannaks päris elus kaevata. Okei, see selleks. Nüüd siis näiteks seda nurga hoidmise funktsiooni. Nüüd nurga hoidmisel on üks piirang peal, et kui te panete kopale nüüd sellise nurga näiteks ja ütleks, okei, et tõmba nüüd terve see pind täpselt sellise nurga ära, siis see on tegelikult võimatu, kuna ta peaks koppa veel rohkem sisse tõmbama, aga silinder saab ju otsa. Nii, aga teeme alguses veel ühe pinna. Nii, nüüd me teeme siis selle tasapinna järgi tööd. Kui paneme automaatika tööle, siis siia tekkis nüüd selline ikoon. Ja see on nüüd just selle kopanurga hoidmine. See on mugav planeerimise jaoks. Arendati välja tegelikult puhtalt Jaapani soovidele vastavaks. Mul on jälle sooksid siin peal. Nii, paneme selle nulliks. Okei, nüüd saan alla minna. Noh, jah, väga hea. Nii. Ja on vist niimoodi. Ei olnud niimoodi. Nii. Näete, hoiab siis seda kopa huult paigal.